Geil. Pesadur! Pesadur! Herre, þú ert taka mótt við marsinn fyrir saman maður. Þú ert sexy, sko. Það er planið, sko. Þú ert að fara? Já. Þá ætlar þú að taka. Backside kickin, þú ert aðna í fyrsta. Hvað segir hann það? Jó, takk ég að skoða þér að við. Þú veit ekki yfir í fyrir. Þú bara, þú hægt, þú ferð ekki fyrir að búin náð, sko. Nei. Það er að planið. Já. Nefn að fólk gefur til. Takk einn til það. Ég fyrir að orlið það er bannað. Þú ert búin að hita upp í þessum klukkum tíma. Ég er búin að standa hérna núna í tvær frá mín. So what? Já, þess að fá feeling á. Jæ, ok. Þessi maður, alltaf minn bros á þau. Ég hef aldrei séð henni fíl. Jú, ég sá henni einnig fíl og hann var svona brosandi þarna. Já. Sé ég bara backside kickflip? Yeah. Þú náður alveg yfir, svona. Jæja. Gott að hafa þetta rétt í fjarlæg. Það kemur. Ég trú á þig. Ég segi þetta alltaf, ég trú á þig og því að gerist eitthvað þér. Jú, auðvitað trúi á hann. Er það erfitt eða? Hvað að kveika þenni vilna og kostum þetta? Fuck man. Þetta fucking ég held þessi styrsta first try bara í sögunni, sko. Ég var að láta þeirlega bara að gera eitthvað annað líka, man. Er það ekki? Benny Hanna. Nei, ok. Hey, gerðu þá sem þú grípur alveg svona báðum megin. Cannonball, man. Ok. Shit. Þetta var of fresh. Þetta er seinasta sessionið, skiljum. Þú getur að skeita með okkur fyrir einhvern veginn í sumar. Ha? Með honum Sigga vinninum. Þið sem rennsum ykkur svo mikið saman þegar þið voru yngri. Yeah-er. Kom að því. Maður dagsins. Þetta er maður dagsins. Þetta eru svona massaður ykkur. Er þetta bara hlýrabólurinn eða? Hann lætur þetta að lunga þess, sko. Já. Jú, þetta er sexy, með mótt og allt maður. Herra, ok. Herra, first try through þig. Ingvar, brostu þig.